Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy la maestra Luz. En esta ocasión vengo a compartir con ustedes un juego rítmico. Para este juego vamos a necesitar vasos, 4 tarjetas de colores, una roja, una azul, verde y amarilla, y también 4 tarjetas con flechas, ¿ok? Vamos a comenzar. Vamos a acomodar nuestras tarjetas en las siguientes direcciones: arriba, abajo, derecha e izquierda, dejando un pequeño espacio en el centro. Bien, vamos a tomar nuestro vaso y vamos a seguir el ritmo de la música apoyándonos de las flechitas. ¿Y bien? Vamos a comenzar. Ahora nos vamos a ayudar de las tarjetas de colores. Las vamos a formar en fila. Bien. Listo. Rojo, amarillo, verde y azul. ¿Listos? Ahora nos vamos a ayudar nuevamente del vaso y vamos a seguir los colores como les voy a ir mostrando. ¿Sale? Vamos a elegir 2 tarjetas de flechas y 2 colores. Las vamos a acomodar como se muestra a continuación. Derecha, abajo, color y color. ¿Ok? Vamos a hacer nuevamente el ejercicio, pero ahora nosotros vamos a inventar un ritmo. ¿Ok? Recuerden, hacíamos un ritmo derecha, izquierda, derecha. Y el otro era arriba, abajo,
arriba. Pero ahora nosotros podemos inventar un ritmo como nosotros quieramos. Bien, voy a comenzar con un ejemplo y posteriormente ustedes, acompañados de la persona que esté apoyándolos, van a inventar un ritmo y cada uno tratará de realizarlo. Muy bien, vamos a comenzar. Espero que les haya gustado esta actividad de los ritmos con ayuda de los vasos. Esto es un gran reto, porque tenemos que seguir el ritmo de la música y también las indicaciones, ya sea por color o de las flechas, ¿ok? Espero que se diviertan mucho realizando esta actividad. Nos vemos en el próximo video. Adiós.